Kơkuh kơ abih bang neh met wa. Ră anai ƀing ta či mŭt nao amăng tơlơi pơđŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng rĭm hrơi, đuaĭ tui kơ tơlơi phrâo hiam Mathiơ. Kâo či pơđŏk amăng hră Mathiơ, amăng črăn 5, mơ̆ng jơlan 13 truh pơ 48. Kâo či dŏng đŏk. Ƀing gih jing hra kơ lŏn tơnah. Samơ̆ tơdah hra rơngiă hĭ ia mơsĭn ñu, hăng hơget arăng ngă kơ ñu dưi mơsĭn dơ̆ng lĕ? Hra anŭn arăng ƀu thâo yua dơ̆ng tah, arăng glŏm lui ñu pơ rơngiao, laih anŭn arăng juă nao rai ƀơi ñu. Ƀing gih jing tơlơi pơngač kơ lŏn tơnah. Sa boh plơi dŏ ƀơi kơčŏng čư̆, arăng ƀu dưi gôm ôh. Tơdah arăng čuh apui kơđen, arăng ƀu hmâo gôm ñu hăng kơthŭng ôh. Samơ̆ arăng pioh ñu gah glông, kiăng kơ ñu pơčrang kơ abih bang mơnuih amăng sang. Laih anŭn ƀing gih jing kar hăng apui kơđen anŭn mơ̆n. Brơi tơlơi pơngač ƀing gih pơčrang tŏng krah ană plơi pla. Anŭn kah tơdah gơñu ƀuh bruă hiam ƀing gih ngă, gơñu dưi bơni hơơč kơ Ama ƀing gih hăng adai adih. Anăm ƀing gih pơmĭn kơ Kâo rai kiăng kơ pơrăm khul tơlơi juăt Môis ƀôdah tơlơi pơhiăp ƀing pô laĭ lui hlâo ôh. Kâo rai ƀu djơ̆ ngă răm ôh, samơ̆ kiăng kơ pơsĭt tơlơi juăt. Sĭt yơh Kâo laĭ kơ ƀing gih, tơl lŏn tơnah hăng adai či đŭt, sa boh tŭt ƀôdah sa găt hră amăng tơlơi juăt kŏn rơgao lơi, tơl ñu krep djơ̆ soh sel. Hlơi pô lui sa tơlơi juăt anet laih anŭn pơtô kơ arăng lui mơ̆n, arăng či iâu ñu anet hloh amăng dêh čar Ơi Adai. Samơ̆ hlơi pô tui gưt tơlơi juăt laih anŭn pơtô kơ arăng tui gưt mơ̆n, arăng či iâu ñu prŏng amăng dêh čar Ơi Adai. Kâo laĭ kơ ƀing gih, tơdah ƀing gih ƀu hiam hloh kơ tơlơi hiam klă ƀing Pharisi hăng phung nai pơtô, sĭt yơh ƀing gih ƀu dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Ƀing gih hmâo hrăm tơlơi Ơi Adai pơtă kơ ƀing ơi yă đưm: Ih anăm pơdjai mơnuih ôh. Hlơi pô pơdjai mơnuih či khŏm tŭ tơlơi phat kơđi. Samơ̆ tơlơi Kâo pơtô kơ ƀing gih jing tui anai: Hlơi pô djă pioh tơlơi hil kơ adơi ayŏng, ñu či khŏm tŭ tơlơi phat kơđi mơ̆n. Tơdah ñu pơrơmut kơ adơi ayŏng ñu, arăng či phat kơđi ñu ƀơi anăp tơlơi pơjơnum ƀing khua phat kơđi. Tơdah ñu djik djak kơ adơi ayŏng ñu, ñu či hmâo tơlơi phak amăng war apui. Tơdah ih pơyơr gơnam kơ Ơi Adai, laih anŭn ih hơdơr kơ tơlơi hil hăng adơi ayŏng ih, ih lui hĭ mơnơ̆ng pơyơr ƀơi anăp kơƀang ngă yang, laih anŭn ih nao pơsir hĭ hăng gơñu. Giŏng anŭn ih glaĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Tơdah arăng kiăng đŭ ih, brơi kơ ih tañ pơsir glaĭ hăng ñu, kiăng kơ ih ƀu truh kơ tơlơi phat kơđi ôh. Tơdah ih ƀu pơsir ôh, pô anŭn či ba ih kơ ƀing phat kơđi, laih anŭn ƀing phat kơđi či jao ih kơ khua sang mơnă, laih anŭn ñu či krư̆ ih. Kâo laĭ hăng gih tơpă biă mă, tơdah gih kla ka ƀu djŏp ôh, gih ƀu dưi tơbiă ôh mơ̆ng sang mơnă. Ƀing gih hmâo hrăm tơlơi Ơi Adai pơtă kơ ƀing ơi yă đưm: Ih anăm klĕ pyu ôh. Samơ̆ tơlơi Kâo pơtô kơ ƀing gih jing tui anai: Tơdah sa čô đah rơkơi lăng kơ sa čô đah kơmơi hăng tơlơi muaih, ñu hmâo klĕ pyu laih hăng đah kơmơi anŭn amăng pran jua ñu. Tơdah mơta gah hnuă plư gih ngă soh, gih ƀlač hĭ ñu, laih anŭn glŏm ñu ataih mơ̆ng gih. Yua kơ jing hiam hloh kơ gih tơdah ha bơnah mơta răm hĭ, laih anŭn abih drơi jan gih ƀu lê̆ ôh amăng war apui. Laih anŭn tơdah tơngan hơnuă gih plư gih ngă soh, gih khăt hĭ ñu hăng glŏm ñu ataih mơ̆ng gih. Yua kơ hiam hloh kơ gih tơdah gih rơngiă sa črăn mơ̆ng drơi jăn, jing hiam hloh rơngiă abih drơi jăn amăng war apui. Đưm đă gơñu pơtô tui anai: Hlơi pô kiăng pơklaih bơnai ñu, brơi ñu ngă hră pơsit pơklaih bơnai ñu. Samơ̆ tơlơi kâo pơtô tui anai yơh: Tơdah sa čô đah rơkơi pơklaih bơnai ñu, ƀu djơ̆ yua kơ bơnai ñu ngă gao akŏ ôh, anŭn yơh rơkơi anŭn brơi kơ bơnai ñu jing mơnuih klĕ pyu. Laih anŭn tơdah rơkơi pơkŏn dŏ hăng sa čô bơnai arăng lui hĭ, mơnuih anŭn hơmâo tơlơi soh kar hăng tơlơi klĕ pyu mơ̆n. Ƀing gih hmâo hmư̆ dơ̆ng mơ̆n tơlơi pơtô kơ ƀing tha đưm tui anai: Ih anăm ƀuăn ƀlŏr ôh, samơ̆ ngă pơgiŏng hĭ tơlơi ih ƀuăn kơ Ơi Adai. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih tui anai: Gih anăm hơtŏm pô ôh, anăm iâu adai ôh tơdang gih hơtŏm pô. Yua kơ adai jing grê Ơi Adai dŏ, kŏn dưi iâu lui lŏn tơnah, yua kơ jing hơnăl Ơi Adai trŭng tơkai. Kŏn iâu lui plơi Yêrusalem, yua kơ plơi anŭn jing plơi prŏng kơ pơtao prŏng dŏ. Laih anŭn anăm črâo boh akŏ gih, laih anŭn hơtŏm pô ôh, yua kơ gih ƀu dưi pơjing sa ară ƀŭ gih kŏ ƀôdah jŭ. Amăng tơlơi hơget gih kiăng pơhiăp, brơi tơlơi ư gih jing ư đôč. Brơi tơlơi ơ-ưh gih jing ơ-ưh đôč. Laih anŭn hơget tơlơi thim dơ̆ng tơbiă rai mơ̆ng yang sat đôč. Ƀing gih hmâo hmư̆ mơ̆n dôm tơlơi anai: Tơdah sa čô pơrăm mơta ih, brơi ih pơrăm mơta ñu. Tơdah sa čô pơrăm tơgơi ih, ih pơrăm tơgơi ñu. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih tui anai: Anăm gang glaĭ kơ mơnuih sat. Tơdah hmâo sa čô mơnuih pah ming gah hơnuă gih, gih ngir brơi kơ ñu ha bơnah gah iâo dơ̆ng. Tơdah sa čô mơnuih kiăng phŏng kơ gih, kiăng mă ao gih, gih brơi ao kơ ñu, laih anŭn ao rơdai gih mơ̆n. Tơdah sa čô pơgô̆ gih rơbat 100 kilômet, brơi gih rơbat hăng ñu 200 kilômet dơ̆ng. Tơdah hlơi pô rơkâo gơnam gih, gih brơi kơ ñu hŏ, laih anŭn anăm wir rŏng gih kơ hlơi pô kiăng čan gơnam gih. Ƀing gih hmư̆ arăng laĭ mơ̆n: Khăp bĕ kơ adơi ayŏng ih, laih anŭn pơrơmut bĕ kơ ƀing ayăt ih. Samơ̆ kâo pơtô kơ gih, khăp bĕ kơ ayăt gih, laih anŭn iâu laĭ kơ Ơi Adai kơ ƀing ngă sat kơ gih. Tui anŭn đôč, ƀing gih dưi jing ană tơčô Ama gih pơ adai. Ñu brơi yang hrơi ñu pơčrang kơ ƀing hiam, ƀing sat kar kaĭ. Laih anŭn ñu brơi ia hơjan kơ ƀing tơpă, ƀing wĕ wŏ kar kaĭ. Tơdah gih khăp kơnơ̆ng kơ pô khăp kơ gih pô, hơget tơlơi bơni gih či hmâo lĕ? Sĭt yơh, ƀing ring jia ngă tui anŭn mơ̆n. Laih anŭn tơdah gih kơkuh kơ adơi ayŏng gih đôč, hơget tơlơi yôm anŭn lĕ? Ƀing tuai ngă tui anŭn mơ̆n. Brơi gih ngă hiam klă soh sel, kar hăng Ama gih pơ adai jing hiam klă abih bang. Bơni kơ Ơi Adai.